Shalom. Puriani Tuhatta na niholongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sota mulai parminggota. Tapasada ma rohado pikirata. Jumulo mahita martamiang di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita. Bagasan guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di perbadia, nama no palangit do tanoon, amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu masianahu, ay nalabok doahu jalana serep marroha, asadapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asima roham di hami halak nagaleon, di idaho nagugudo musunami, say taludo hami di bahin alani hagaleon nami, di bahini hupangido hami tuho, say pargugoy jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Udul mahamuna. Tapuji Tuhata, mared demaita.
begema hatani debata patujolo ni jamita di mingguta sadarion ima minggu septua gesima doho tema nguluna sitong na hobar tupati ni Tuhan ima natar surat di saya 50 ayat sada sahat rodi 9 siaa songona somal tajahama margati soring songonomma hatani debata mangasagogo maho jou-jou unang pautok pangiar ma suaram songo sarune jala pabotoho tu bangsokku pangalau sion nasida doho tu pinopar ni si Jakob do nasida dosa nasidai. Sai lului nasida doa nian ari-ari jala di halamohon parbinotoan diak adalaku. Ira bangso na mangulahon hati goran jala nasodung tumadikon hum di debatan. Lam dipangido nasida musesian au aka uhum hati goran jala di halamohon hajojonok ni debata. Ninna do basa tung marpuasa hami hapedang di idaho kupasipal hami daging nami hapedang di perdulihon roham idama diari parpuasa omuna apala disima disubuk rohamu jala di sosak hamudo pangula muna. Idama marpuasa pehangu semabai bada dot perselisian uhud mamastapi mangasaon gostong di botohon unang dadati hamu marpuasa songon waing aidang tarbahe sahat suara muna tubanu gicang tung parpuasa on natar halomohon ahumai sadari diosit jolmai rohana dipatuki uluna songon arung marpaheat di hori dohot di sirabun tung parpuaso mai goaron jala ari lomoni rohani Jahoba daodo parpuasaon na hualomohon arhari aka ihot ni hajahaton palua aka tali ni auga jala palua halak na nirupa jala ropuhi nasa auga dada oddo molo di ponggoli horo tim tu halak namale jala dutugihon ho tu jabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo di idahodo halak na marsaimara gabe dia biti ho ibana jala dang martabuni ho maradopon sibukmu jadi topuma bisar hati romu songo buha siang hari jala hatop martubur habisa romu jala mardala di jelum hati goramu amulion di Jahoba manipuli siap pudim rapi tamat jahasa dungi jauh-jauh maho jadi alusan ni Jahoba maho molo mangguk-angguk ho gabe dohonon nama idama sondoau olat ni dosa hatna martua ma akan nau bege hatani debata nau peopsa jala na mangulahosa amin amin tapuji tuata maredehita Sai vitoribe hamion sude olo odo rohanami manopoti dosa nami ai vitoribe hamion sude sai padungode Urian itu hatta nani holongan na di bagasan Kristus Yesus di bagasan perdalanan ningoluta manipak di hari-hari nang tabolus tung masegodang dodo satta maradopon akadongata maradopok keluarga lumubima nang diadopan itu hattai di partikianon Roma hita tujolon itu hatta sian duduk jala sia serep ni rohata mangido hasesan ni dosata
jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Ale ama namin na di banua gijang nasunbadia, dang tamahami rotu adopamu, ay nagokdo sa dohami, pikiran ng rohanami say manibil dosian hasitong ammi, alay hinorhon ni asin ni roha ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, ubahen tarbayan hami rotu adopamu mangido hasisan ni dosa, dohot pangalasyon nami. Urupi jala asima roham di hami, sesama sudi najat sian hami, jala jakkon mahami gabi anak konmu. Halitod di purbadia, sodangi matod di ng pikiran nami, asa tarbayan hami mangulahon na hobar tulomo ni roham, jala gabi anakmu na burju hami, mangkatidak ko Jesus Kristus, Tuhan jala si palua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Molo tatopoti akka dosata, haposad do ibana jala bonar, manesa dosatta jala payasun hita siyan nasa hageduhon, hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Udul mahamuna. Tapuji tuata marede hita. Sai walu amaruasmu siana sa holomon sian rohana kime o samping ma aletu Tatangihon ma patik ni debata, patik palimahon saharuri, patik pasapuluhon, nagabiruhut di ngolu na baru di bagasan minggutta sadarion, songonon ma patik ni debata. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho jalaliling mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup,
pati pawaluhon, unakko manakko, pati pasiahon, unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nirungammu, dang jadi haliangan niroham dongas saripe nirungammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nirungammu, walat nido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Le Tuhan debata, ay pargugui mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amen. Tapuji Tuata, maredde hita. Kita donasi di bain kursiado nasi di atas nampun nasi garo ido amoluan ido guru Hatidakkom maha persyautai, songon nani hatidakkom ni dongata saha persyaut di pertibion rahmat dok mahita. Au persya di debata Jehova, ido ama pargugo naso hatudosan, nama no palangit o tano. Au persya di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagawe-gawean siatur di perbadia, ada orang sohabubuan. Ido tuata nama naon nabernit pangumuman ni silatus mate tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tubanu aturudung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul di siamun di debata Jehova amanai pargo naso atudosani disima ibana mulak sugot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au persya di perbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, dot hasani dosa, dot dihatai nama dok, mulak mangulu dosa daging ni halak nong mate, dot dihanguluan nasora sudah. Amen. Kudul mahamuna. Tapi kema tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan sa mingguan. Shalom dihita sude amang inang huriani tuhata di bagasan guarni Tuhan Yesus. Tabagi majo tikting namasa di huriata. Naparjolo tikting parbagason. Naing manjalo pasu-pasu parbagason
di hari Sabtu tanggal 10 Februari, maringanan di HKBP Perawang, Ima Ferry Sianturi ST, anak ni amata Robinson Sianturi Nahinan, tubuni Inata Rosmalina Borumanik, na maringanan di Jalan Opat Suku, Kelurahan Tualang, Kecamatan Tualang, Kabupaten Siak, Sian Ruas HKBP Perawang, Resort Perawang, Dohot Oroanna, Rosalina Siboro AMD AK, Boruni Amata M Siboro Nahinan, Tubuni Inata R Borusagala, Sian Jalan Bunga Ester Gang Dahlia, Ruas Nihuriata, Sektor Pitu. Napaduahon, kunjungan sakit. Nunga di Patu Pahuriata, kunjungan tu dongata na di Bagasan Parsahitan. Ima amata Lionel Butar-Butar sian sektor Sada. Napaduahon tu inata Nyonya Insinyur T Sinaga Boru Panggabean sian sektor Opat. Jala ditangyakon huriata do tay di pasu-pasu tu hata nasida di Lehon Margogo jala tumibu malum. Napal tuluhon ima lanjutan sidang majelis. Neng di patu-patu hata do lanjutan sidang majelis na paupaton di hari Jumat naro tanggal 10 Februari masuk ma pukul 6 sore. Jala disima membahas tentang anggaran tahun 2020. Hombar tusi pinabotohon tusude akka majelis rima mandohoti ulaoni. Songonima tambahan tikting dihita jala laho manamunomu jamita marende mahita sian buku ende nomor 30 ayat sada rodi tolu Yesus lehon hatorangan. Yesus lehon hatorangan, habis taran pangatusi atami. Lehon matana marina, dooroa kau potodalami. Asatokong karadopon, dohini mardalanami. Asadigong monitor ibimamami. Manukari amajari aminari autooni dohe. Asalapose naami osandingo pangoluan kami. Lumlumerin katasolon turo aparong harami. Oparluan mapapakamonami. Sayar dua manasida Rabapaen Yesus aposanai. Atus surah Elohim Yesus ikan arsikan Tuhan kami. Ale Yesus sai patogu kami nari karmorangan. Asadapon di ujung
tanah sumurung sian saluhuna roha. Ima mangaramot ate doho pikiran nami di bagasan Kristus Yesus. Amen. Salom marihita saluhuna. Jamita dihita sian surat ni Apostel Jakobus Bidusada ayat 22 1-25. Sonam madidok di bagasan goarni tu hatta. Alai gabe siulah kataima hamu. Unang ma hola pananginangi. Akka na pauto dirina. Ai pananginangi dihatai. Anggo so diulahon. Tudos mai tuhalak na pabereng-bereng rupa nibuhina di sorminan. Ai dibereng do dirina. Dungi laho maibana. Gabedang di boto berupana. Alai nama mereng torus tu bagasan haluaon nasudenggani jalamia disi ima namartua marhite sian pangulaon nai anggo so pananginangi na makalupahon siula ulaoni tahe ibana. Molo nasing muse ibaet temana siula hokkatai mahamu nakola pananginangi. Alai molo tajaha di buletita ba asing do di son ngolu nasitong nahobar tu pati ni Tuhani. Jadi taringot tu ngolu nasitong taringot tu pangalaho nasitong naema marojahan tu pati ni debata. Manang pati ni debata, hata ni debata. Jadi patik ni debata sarupa dei hata ni debata. Jadi waima jurul baru alai dang maralo tu na dibuliteton. Manangihon doh mangulahon patik manang hata ni debata ido uhum nasitong si paingot taringot tu pangalaho siganupari. Jadi ngulu nasitong pangalaho nasitong yai mukira mulai dokon isi haro nasitong ate ay masih buat sitong nabe do hitaonin naga dangong nasitong dangong na sirsir, tidak ada yang sempurna kan. Alai manang bo HP ikon coba todotong. Ado maksudna parulaon manang pangalaho ngolu parugamon ngolu hakristenon na hobar tu hatani debata. Jadi adong dua pangalaho na disorot manang na dipaingot jamitatta termasuk mai epistel tanakingan parjolo mai pangalaho parugamon na sipaula-ula sipaula-ula jadi boleh tabereng di epistel nakingan parugamu manang halak Kristen pargareja pangulani huria na si paula babadia hodirina padu sokat diulah hamuna do dilului hamudo ganupari tanah Roma tu gereja kan pargareja monoto jala marpuasa do hamu alai berbeda
ipastai pihamu do halak. Jadi maralo atong hasomala ni manang kegiatan perhuriau ni sian ipola ni ngoluna. Maralo sian hata ni debata. Jadi naposo ni debatain na. Alay berbedai. Kan dong di pangulani huriain na. Pargareja na. Alay mangula ka nasosumat tulomoni rohani tu hatta. Imana disorot ni panurirang Yesaya tiki. Martangyangi dohamu gejong-gejong. Alaya sipinggol huma bigisin. Iliak kamu doa ka tanggung jawab tu bagas joroi. Persembahan, korban bakaran, korban sajian ninna. Alai diulah kamu doa ka nasosumanin. Jadi oma sada pangalaho. Parugamu alai dang diulahon. Hatani Tuhani. Holan topeng dibainin. Ibanarok marngolu si paula-ula na pabadia-badia. Molo di gereja, denggamai. Molo tiki marjamita, denggamai. Alai moluduk salpusan gereja no boha. Dikritik panurirang Yesaya do ison. Ala disuruh debata, pangiar masor. Paingok mak, bangsoi, gudang si palecem, gudang si paula-ula. Diulahon nasida do kaulahon perhuriau ni. Alai di pihak nasik sian nasodi dan izolma, ba diulah nasida do akan namaralo. Tu keseluruhan nani dok ni debata. Nah kingata jaha kan patik perjulu. 1 pas 10. Unang nina kan. Unang mergaus. Unang manako. Unang mangalako. Unang makatidakon hata na sututu. Alay, ta coba ma. Molo hola mangula sabing. Alay, dang toho tu nasa sitong na. Tong do disoroti. Dijamita taupe. Unang maholan pananginangi hamu. Alay dang diulahon. Pananginangi dang diulahon ninna. Terus may tuhala nama mereng buhina di sorminan. Iya. Jadi hatani itu hatakan tersorminan di itu hita. Taboto matong. Buhado. Hatani itu hata songonon. Buhado. Diriku naik kulah hode. Tik kita bege hatani Tuhani ba tasukku dirita bah ulu tutu pangalahku mubada mau ni narohatta kan apa itu ko salpui bangayula kebiasaan nai tersongoni do hita kan jujut. Jadi tik kita ingot hatani Tuhani adong di hita tekad tohor tahe alai do ko salpui lupa lupa hinaruani pangalahot pa. Jadi molo terus duit tangingot ra ba lapatan na patikikan menuntut duit. Menuntun asasa hati ta tujuan. Ya torah ninna alat penunjuk tersongon rambu-rambu lalu lintas kebelawan ninna. Asasa satu hita tu belawan ikotai hutud deh, turu-turi. Jadi patik ni debata apa? Songoni do di nguluta. Turu-turu deh asa martua hita, asa malua hita, asa las rohatta. Takola praktek lahiria, alai tahanguluhon. Manangi-nangi, boido majaha, boido mabege, boido mangauhon. Boido merdiskusi, manangi-nangi bagian di manangi-nangi deh, manang marsaksi, termasuk marjamita. Jami tahu kan
sian hatan itu hatta do. Jadi akka hita hami perjamita pe cocok do tak sesuai tu pangalaho di sada sisi tak taulaho unakko manakko nalai saya manakko do hita do pe tak benarkan madirita boleh mencuri asal untuk kebaikan nina jadi molo akan aposo posisi menentukan IP ina kan nyontek merek catatan kan salah deh menurut peraturan ujian kan alai olo do bah asa tibo putekku bah usontek mak kan tabo to do salai alai taulahon di joloni jamita tahun daya 20 sada di baheni bolokok kamuma nasa naroa rodi hajahaton nalohoti marlabok ni roha mahamu majalohata nasinuan tubagasar rohamuna natarbain paluahot todimna. Jadi dison akan naroa hajahaton. Jadi jalohamuma. Jadi unang holan gabe manangion alai dohot mangulah. Memang jami tahu ngasomal tabiki. Ngasomal. Di surat ni Jakobuson keseluruhan disorot do mengenai haporsiaon naso mardongan pangulau. Haporsiaon naso mardongan pangulau namate di tuduson namate di inna di bidudua di patorang di. Jadi sonari buahita cara mangulahon. Ba lapatanna songo dia di patorang tu hatta tu hita songo dia hita mangauhon tu dirita manada dirita ba laos torus mahita lau mangulai memang dangaung nasirsir tong do mula hulakan nang deba kaparjamita ya merasa benar iya ka parhuria merasa benar molo tukpe gudang hita mabege hatani debata alai molo dang marpakorhon tidak berpengaruh dingoluta siganupari dang martuai hita siani adok ya ubege jamita ni dongaku perjamita ninna ngahera tabegyo nate naeng mah hitaon songon haporsiaon hirangin na hirang kan di huta molo ka pergadung kan tu hirang do ibaen garong nao manang garok haupe manang garong jurur pe kan jadi rotak datongi gudang dope tanona jadi ibu amon sebelum membuat tu huta tu jauh ibu mau tu pasur ya dia mo ya ipas tongo mau tu pasurna na marpasur jadi yes matong nyo na ho garongon hirangi pe lau sias do alai dang tinggal di hirangi aiki lobus do nah hita pe kan jojo do gudang do tabo to hatan itu hat mulai sukun aja mita naking adakui kok bein naga wado ka ayate takwo to alai hapor siao so kirangon tuk peso dingo hatan itu hatta tuk peso boy diabil ayat-ayati alai barpakor hotungoluna yes rohana tuma ko dosongon daripada gudak tabo bukan banyaknya itu baiknya inna dang gudang nai dengganna alai denggan nai do hita mangauhon mangulahon hatan itu hatta gabe gudang pakorhon ima na perjulu adok sada dongak kumuse tong do ilustrasyon on
asal pajupang torhatan di batahi atai. Itu. Ala yang go soal hepeng hendak pos roha. Tongdo egois kan. Tongdo salik kurhon. Alai anggo jamitana. Jadi on kritik do tuhita. Si paingok do tuhita. Ba hatani tu hatta de marhite apostol Jakobus. Nadeng do mananginang. Jolo siapa nangi honi idoin na roha porsiaukan. Alai molo semardonga pangulau na sitong unang hola penampilan unak holan kesaksian alai tarida ma terus sita mangulak ka ulau na patut sesuai tu hatani tu hatta di pargogo itu hatta maita mangula akan nadenggani. Amin. Ali Tuhan dipaingot apostol Jakobus do hami na ubegi jamito termasuk na makataho jamito asa mulutuk pe hutangi-tangi hami hatami patikmi mulutuk pe gudang huboto hami jala kusaksi hok kami hatami alay naeng ma parguguan mo hami mangulahon o partu hatami asa dapat tami las ni roha marhite ngolunami siganupan pargugoy hami Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tung natara muldoro akino iha olong itu aku awon kodang pasana dile otua tung na ubarga olong nadiau lastro aki olong Yesus diam Yesus diam Sian suraknya apostol Paulus tuhuria nading di Rom bidu 12 ayat sada songonom madido na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat tamuma daging muna baik pelian nama ngulu nabadia na hinalo pohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha. Amin.
pasaha ma peliat tahun tuharajau ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di perhatopo rohanami do sianuduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus di son hupasahat tami do pelian hamoleto nami tuho say jala pasu-pasu ma pilihan namion asa gabi dalan panidangion parsaoran dohot ulau na sini roha di huriamon bahema ngulu nami gabi pilihan na Bartolomoni roham jala parsidohot paraohon harajommu holong hasitongan dohot hadameommu disadok portibion buhay ma rohanami marite-ite todim asalam toktong madok mauliate hami tuho di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Namora tutu sangap damangi di mana napuna sude artai nang serenang perak hepeng sude Aleama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia ma goarmu, sai Roma haraja ommu, sai saut ma lomoni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leo ma dihami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tamahamu, disodakon Tuhan dewa tama bohina tuhamu, jala asima rohana midahamu, didopakon Tuhan dewa tama bohina tuhamu, jala di pasaur homada mena tu todimuna be, amen. Salam.